Hrun varð á hlutabréfamörkuðum um allan heim eftir að Bandaríkjaforseti tilkynnti ferðabann frá Evrópu til Bandaríkjanna. Evrópuleiðtogar segja forsetann hafa tekið einhliða og afdrifaríka ákvörðun. Íslensk stjórnvöld segja ákvörðun Bandaríkjaforseta reiðarslag fyrir Ísland og hafa óskað eftir samtali við hann. Frekari björgunaraðgerðir stjórnvalda vegna ferðaþjónustunnar og launþega eru í farvatninu. Nánast algjört útgöngubann er á Ítalíu þar sem rúmlega 1000 dauðsföll vegna COVID-19 veirunnar hafa verið skráð. Öllum skólum í Danmörku og Noregi verður lokað næsta hálfa mánuðinn. Þrír Íslendingar smituðust af koronaveirunni í Bandaríkjunum. 109 hafa nú greinst hér, þar á meðal framhaldsskólanemi sem smitaðist af vini sínum. Tveir liggja á sjúkrahúsi með veiruna. Sprungur mynduðust í húsveggjum þegar snarpur jarðskjálfti var nærri Grindavík í morgun. Skemmdir voru litlar en fólki var brugðið. 100 eftir skjálfta fylgdu. Gott kvöld. Þessi fréttatími er táknmálstúlkaður á RÚV 2 og RÚV.is. Örvænting greip sig á hlutabréfamörkuðum heimsins leið og Bandaríkjaforseti bannaði farþegaflug frá Evrópu til Bandaríkjanna í gærkvöld. Ákvörðun Trumps er reiðarslag fyrir íslenskt efnahagslíf, segir fjármálaráðherra. Höggbylgjan reið yfir hlutabréfamarkaði heimsins leið og Trump hafði lokið ávarpi sínum. Áhrifanna gætti fyrst í Asíu og aðrir markaðir fylgdu í kjölfarið. Síðdegis í dag höfðu hlutabréf í Kauphöll Íslands lækkað 8,44%, Nikkei féll 4,41% og Dow Jones 8,62% eftir að viðskipti þar voru stöðvuð í tvígang vegna hrunsins. Í Evrópu var höggið enn þyngra. FTSE í London lækkað 2 stafa tölu, DAX í Frankfurt lækkað tæp 10% og í Oslo nam lækkunin tæplega 9%. Flugfélög beggja vegna Atlantshafsins urðu sérstaklega illa úti. Hlutabréf í Icelandair féll 22,8% og lækkun í Lufthansa og Air France KLM fór í 2 stafa tölu. Ryanair lækkaði 6,5% enda áhrif á bresk flugfélög minni. Hrun Norwegian hélt áfram og bandarísku flugfélögin American Airlines og Delta tóku skell. Þetta er mikið högg, mikið reiðarslag fyrir okkur að svona ákvörðun skuli koma upp í fangið á okkur fyrirvaralaust. Og eru þetta þvert á allt sem við viljum sjá gerast í alþjóða samskiptum og þar sem að menn reyna í sameiningu að takast á við alþjóðlegan vanda. Þetta er afar alvarlegt mál fyrir ekki bara ferðaþjónustuna, heldur hagkerfið allt. Sérfræðingar á fjármálamarkaði sem fréttastofa ræddi við segja að í dag hafi það raungerst á einum degi sem búist var við að tæki nokkra vikur eftir því sem útbreiðsla COVID-19 veirunar er meiri. Þetta kalli á skjótvirkar og afgerandi aðgerðir af hálfu ríkisstjórnarinnar. Ríkisstjórnin kynnti í fyrradag aðgerð áætlun til að mæta efnahagslegum afleiðingum COVID-19 veirunar. Þeir sem fréttastofa ræddi við í dag vildu ekki ganga svo langt að segja að úrelt plagg væri að ræða. En atburðu dagsins séu á þeirri stærðargráðum að mun víðtækari aðgera sé þörf. Er fyrst og fremst horft til tímabundinna vinnumarkaðsúrræða, líkt og í hruninu þegar fólki var gefin kostur á að minnka við sig starfshlutfall og fá óskertar atvinnuleysisbætur á móti. Það þurfa að gerast fljótt, því fyrirtæki séu í óða önn við að undirbúa uppsagnir fyrir mánaðamót. Þá nefna margir tímabundið eða ótímabundið afnám tryggingagjalds, sem sé mjög íþyngjandi fyrir atvinnurekendur, eða afnám bankaskatt sem skila ríkissjóði hlutfallslega litlu, en gæti dregið umtalsvert úr kostnaði heimila og fyrirtækja. Nú ríkisstjórnin kom til fundar í hádeginu í dag og hittist aftur í kvöld. Skömmu áður hafði hlutinnar fundað með Boga Nils Bogasyni forstjóra Icelandair til að fara yfir stöðuna. Það ljóstaði öllum aðgerðum sem boða voru á þriðjudaginn verður flýtt og jafnvel bætt við fleirum. Það hefur frumvarp í smiðum í ráðuneytum í dag. En við skulum fara aðeins yfir það sem gerðist vestanhafs í gær. To keep new cases from entering our shores. We will be suspending all travel from Europe to the United States for the next 30 days. The new rules will go into effect Friday at midnight. Þessi takmörkun á við á Schengen-svæðinu þannig að Bretland ekki í hluti af þessu banni. Yfir 1100 tilfelli hafa greinst í Bandaríkjunum. Leiðtogar Evrópusambandsins brugðust hart við og gagnrýndu í yfirlýsingu
að ákvörðunin hafi verið tekin einhliða og án samráðs. Trump svaraði því til í dag að það hefði tekið tíma. We had to move quickly. I mean, when they raise taxes on us, they don't consult us, and I think that's probably one and the same. Fréttin kom líka á óvart í Bandaríkjunum að sögn Íslending sem býr í New York. Já, ég held að það sé, fólk sé frekar á því að þetta sé bara, þetta þjóna einhver tilgangi, þetta sé bara of seint. Ég held að það sé augljóst að þetta komið út allt hérna í Bandaríkjunum og það er bara ekki verið að prófa nóg fyrir þessu, þess vegna eru tölurnar svona tiltölulega lágar með önnur lönd. Þorvarður segir áhrif veirunar mikil í New York en flest tilfellin hafa greinst í New York ríki. Borgarstjórnin búin að senda það út til fólks að bara halda sig heima ef það getur og reyna að taka ekki lestina og forðast að vera í fara á fjöldasamkomur sem er náttúrulega búið að bresta eða hætta við allar. Þjóðvarðliðið hefur verið kallað út í bænum New Rochelle í ríkinu, þar sem hlutfallslega eru flest tilfelli. Og það ástand farið að hafa áhrif á fólk. I received a death threat last week. Yeah. They're basically saying that, as you said, you just said, due to the fact that I'm Jewish and I own a Chinese restaurant, we're the cause of this whole outbreak. Öldungadeildin ræði nú til hvaða efnahagsaðgerða eigi að grípa vegna veirunar en flokkarnir tveir eru langt frá því að vera sammála það. Í dag var svo greint frá því að blaðafulltrúi forseta Brasilíu hefði greinst með veiruna en hann satt kvöldverð með Trump og Mike Pompeo og utanríkisráðherra Bandaríkjanna í Mar-a-Lago á laugardag. Ekkert hefur heyrst hvort þeir hafi verið komnir. Íslensk stjórnvöld setti sig strax í morgun í samband við bandarísk stjórnvöld og mótmælti þessum áformum harðlega. Við hittum Guðlaug Þór Þórðarson eftir fund hans með utanríkismála nefnd Alþingis nú síðdegis. Ég hef komið þeir skilaboðum okkar, varandi að mótmæla þessari einhlega ákvörðun án samráðs við bæði sendera Bandaríkjanna og síðan kallaði staðgengil hans á minn fund þar sem að senderinn var staddur í Kaliforníu. Er þetta grípi til einhverra aðgerða gagnvart Bandaríkjunum varandi þetta? Á þessu stigi þá erum við náttúrulega fyrst og fremst að taka upp samtal við bandarísk stjórnvöld. Ég hef farið fram á símafund við Mike Pompeo og okkar fólk í Washington og sömulega sveit að við hér erum í samtali við sendiráðu hér á Íslandi. Við erum vongað um það að fá fund til að ræða þessi mál en þetta snýr ekki bara því, heldur snýr þetta því að okkar diplomatar og embættismenn er í samtali við bandarísk stjórnvöld og önnur. Það er ekki bara íslensk stjórnvöld sem virðast vera að búa sig undir aukin viðbúnað og eru aukandi yfir þessari þróun. Það mátti sjá það í matvöru verslunum í dag að Íslendingar eru að undirbúa sig undir aukin viðbúnað og versluðu, já, meira en venjulega, klósipappír, matvöru og aðra geymsluvöru. Við skulum aðeins kíkja á það. Stöðugur straumur fólks var í matvöruverslanir miðjan dag í dag. Núna klukkan rúmlega 3 á 5. degi og það virðist nú vera talsvert að gera í búðinni. Er búið að vera mikið af fólki í dag og síðustu daga? Já, það er búið að vera mjög mikið að gera. Mikið hefur selst af klósettpappír frá því umræðunum koronaveiruna komst í hámæli. Þá selst núna tvöfalt meira af frosnum mat og þurrmat. Er fólk að fara að hamstra? Já, það er fólk að kaupa vörur með lengra geymsluþoli, sérstaklega þurrvöru og frystivöru. En er matur eitthvað að fara að verða af skornum skammti á landinu? Þarf fólk að hamstra? Nei, ég get alveg sagt að öllum fettum að nóg til að mat og við erum svo heppin að við framlegum mjög mikið af matvælum í Íslandi og ég ætla að sé engir skortu þar. En hvað með eldsneyti? Olíudreifing tekur á móti og dreifir eldsneyti allt land. Þarf fólk að hafa áhyggjur af því að sé getur nógu eldsneyti í landinu? Nei, ég tel að það sé ástæðulaus ótti. Verklagi og olíudreifingar hefur verið breytt til að auka sóttvarnir. Við skiptum með starfsfólki til að líkir menn séu aldrei saman á vinnustað og leiðir liggja ekki saman. Við erum líka með iðnaðarmenn og við tryggjum það að þeir komi lítið saman og þeir hafa ákveðnar varúðar ráðstafanir í frammi þegar þeir fara út á bensínstöðvar og annað til viðgerða. Já, ríkisstjórnin hefur sagt muni raða öllum plönum og þeim sem voru kynnt á þriðjudaginn. Katrín, hvað það að fara að ræða í ríkisstjórnin í kvöld? Við erum með sérstaka fund í ríkisstjórn í kvöld til þess að afgreiða þar frumvarp sem snýst frestun gjalddaga. Þetta var meðan þeirra aðgerða sem við boðum á þriðjudaginn var, en í ljósi tíðindana í nótt þá ákváðum við að flýta þessu og áttum samtal það við stjórnarandstöðuna í dag, þar sem allir tóku mjög vel í það að
boðað er til þingfundar á morgun til þess að ljúka afgreiðslu þessa máls. Og nú hefur ferðaþjónustan sagt hún sé að róa lífróður og fjölda uppsagnir yfirvandi. Hvað ætlaði að gera meir svona strax? Já, við erum auðvitað þegar farin að undirbúa ýmis mál, bæði þær aðgerðir sem við kynntum á þriðjudaginn, en það er líka mun koma bæði náttúrulega frumvarp sem var boðað greiðslu til fólks í sóttkví. Og síðan erum við sömu leiðis að undirbúa frumvarp það að fólk geti fengið hluta greiðslur frá vinnumálastofnun. Þannig að í stað þess að ráðist verið uppsagnir þá getur fyrirtæki hugsanlega fengið hluta greiðslur frá vinnumálastofnun á móti þá hálfum launagreiðslum. Það er eitthvað sem við þekkjum vel eftir hrun, gafst mjög vel þá og mun skipta miklu máli. Nú að færast aukinn þungi viðbúnaði löndunum í kringum okkur og hér flykkist fólk í matvöruverslanir í svona ákveðnu paniki. Hver eru þín skilaboð til fólksins í landinu? Ég held að við erum bara öll að halda ró okkar. Við erum nú með ágætis yfirliti við birgðastöðu landsins og það er ekkert til að hafa áhyggjur af. Höfum það í huga að þetta er tímabundið ástand. Þetta eru tímabundnar hremmingar. Við erum vel í stakk búin þannig að ég held að fólk eigi líka bara að vera rólegt og draga andan en hins vegar ætla ég að segja það líka. Það sem við höfum séð undanfarna daga og vikur, það er að Íslendingar eru reiðbúnir að axla ábyrgð þegar við stöndum frammi fyrir svona hremmingum. Það erum við aldeilis búin að sjá í því hvernig fólk er að bregðast við tilmælum og leiðbeiningum, heilbrigðisyfirvalda. Þannig að ég held sem samfélag þá stöndum við mjög sterkt að við til að takast á við þetta. Takk fyrir þetta, Katrín. Og við segjum þessu lokið hérna frá Alþingi en við höldum áfram að halda að fjalla áfram COVID í þessum fréttatíma. Já, Sigríður Dögg, við gerum það svo sannarlega og takk fyrir frá Alþingi. Þrír Íslendingar smituðust af COVID-19 veirunni í Bandaríkjunum. Alls hafa 109 verið greindir með veiruna hérlendis, þar af 23 sem smituðust innanlands. Tveir eru nú á sjúkrahúsi vegna COVID-19 smits. Hvorugur er á gjörgæslu en þeir eru í einangrun á smitsjúkdómadeild Landspítala. Þar er hægt að taka við allt að 18 COVID-smituðum sjúklingum. Ef fleiri verða svo veikir að þeir þurfa innlögn, verður öðrum deildum breytt í einangrunadeildir. 15 nemendur og tveir starfsmenn Varmárskóla í Mosfellsbæ er í sóttkví. Engin þeirra er með staðfest smit. Leikskólinn Laufásborg í Reykjavík er lokaður eftir að ljós kom að foreldri barns í skólanum er smitað. Þau tilfelli sem hafa greinst á Íslandi er öll hægt að rekja til fólk sem hefur verið í útlöndum. 900 eru nú í sóttkví hérlendis. Langflestir þeirra sem hafa greinst undanfarið voru þegar í sóttkví. Hins vegar eru þarna ný tilfelli sem kom frá Bandaríkjunum sem að menn áttu kannski ekki alveg von á. Þeir voru ýmist veikir fljótlega eftir að þeir komu og greindust þannig tiltölulega fljótt. Til greina komi að víkka út skilgreint áhættusvæði eftir því sem faraldurinn breiðist meira út. Það fer kannski að nálgast það að menn þurfa að velta því fyrir sig hvort að eiga set allaf sem er að koma til Íslands hreinlega í sóttkví en það gæti reynst mjög erfitt í framkvæmd. Víða erlendis hefur skólum verið lokað. Þórólfur segir að á þessum tímapunkti væri árangurinn af því takmarkaður. Í þessu eru börnin ekki mestu smitberarnir. Það eru þau fá nánast engin einkenni og það er svona áhald það hversu mikið og margir af börnum sýkjast raun og veru. Þannig að ég hugsa að árangurinn af lokun skóla sé ekki eins mikill í þessum faraldri eins og til dæmis influensu og heimsfaraldri influensu. Þórólfur segir ekkert hæft í því að minna hafi verið gert hérlendis en í nágrannalöndunum til að stemma stigu við faraldrinu. Og við erum búin að gera hér meira í því að rekja smit hafi upp á einstaklingum, setja einstaklingi sóttkví heldur en hinn Norðurlöndin. Þannig að Og það er bara ekki sanngjarnt fyrir mér fyrir allt þetta góða fólk sem hefur unni hér myrkran á milli í því að hindra útbreiðslu þessara veiru hér innan þess. Víðir Reynisson segir mikilvægt að halda rónni. Hættum ekki að vera til. Það er mjög mikilvægt að við höldum áfram með við getum að vera hittast og halda áfram að lifa lífinu. Lystarleysi, hausverkur og vanlíðan voru fyrstu einkennin sem 17 ára nemandi við menntaskólan við Hamrahlíð fékk áður en hún greindist með veiruna helgina. Hún er nú í sóttkví með móður sinni og kærasta. Emma er með þriðja stigs smit. Hún smitaðist af vini sínum sem smitaðist af foreldrum sínum sem voru að koma frá útlöndum. Hún var einkennalaus í 4 daga en fekk flensu einkenni á sunnudag. Það kom henni ekki óvart að fá COVID-greiningu. Ég var rosalega lystarleys. Og síðan fekk ég hausverk og bara svakalega vanlíðan og síðan kvöldið eða klukkan 5 á mánudagsmorguninn vaknaði ég bara með dundrandi hausverk og svona hita og kuldaköst og var þá komin með bara beinverki og hita og svona.
Varstu mjög veik? Sko, já, í enn eina dag. Emma hefur hins vegar náð snöggum bata. Núna hún kvefuð og með þyngsli fyrir brjósti. 50 samnemendur hennar fóru í sóttkví eftir að hún greindist. Ég hef sérst búin að vera að fá alveg fullt af símtölum frá hérna rakningarteyminu og alls konar og það er komið fullt af fólki í sóttkví út af þessu. En já, bara vegna þess að ég vissi ekki neitt þá hérna hélt ég bara áfram að gera það sem ég var vön að gera. En það mjög óþægilegt einhvern veginn að það sem mér að þakka eða svona. Hún veit ekki til þess að hún hafi smitað hann einn. Einhver reiður? Nei, sem betur fyrir ekki. Ég var rosalega hrædd með það, þú veist, eins og með MH, það voru allir paniki í skólanum. Hún ákvaði að segja samnemendum sínum að hún væri svo smitaða og það róaði þau. Emma í sóttkví með móður sinni og kærasta sem eru bæði byrjuð að finna fyrir einkennum og á leið í sýnatöku. Ég rosalega upptekin og ég alltaf að gera eitthvað, þannig að þetta alveg rosalega nýtt að gera ekki neitt og má ekki gera neitt. Hallgrímur, þetta eru fordæmalausir tímar. Hver er staðan á hinum Norðurlöndunum? Já, það var nú bara rétt í þessu að verið að staðfesta fyrsta dauðsfallið í Noregi. Og það hafið áður verið staðfest eitt í Svíþjóð. En viðbrögðin, svo sem hjá Norðurlöndunum, hafa verið mismikil. Það var allu á skólahaldi aflýst við söðum frá Danmörku í gærkvöldi og norðmenn tilkynntu það sama í dag. Og það hafa verið búið ákveða margvíslegar, svona aðrar takmarkanir á daglegu lífi fólks. Og það er náttúrulega allt með það markmið að hefta útbreiðslu veirunar. Finnlandi og í Svíþjóð hafa fjöldasamkomur fleiri en 500 manna verið bannaðar en það sem er kannski mest áfallið fyrir einhverju er að það var verið að tilkynna að hátíðahöldum í tilefni á áttræðisamhæli Margrétar Þórhildar Danadrotningar sem átti að vera miðjan apríl að það búið að fresta því, þannig að þetta hefur víða áhrif. En á Norðurlöndunum eins og annars staðar þá er verið að biðla til almenning svona að halda þeins rósinni en þau fyrirmæli eru ekki alveg að ná allstaðar í gegn og það má tala um það, segja það til dæmis í Danmörku ekki síður en hér. Forsætisráðherra Danmerkur tilkynnti umfangsmiklar lokanir í dönsku samfélagi á blaðamannafundi í gærkvöld. Þar tók hún skýrt fram að fólk þyrfti ekki að hamstra mat. Og ég vil gerne understrege, að við står ekki í en fødevarekrise. Der er ingen grund til að hamstra hverken rúbrød eller toiletpapír. Heller ekki í morgen. Ekki virðast öll hafa lagt alveg nógu vel við hlustir því umtalsvert öngþveiti myndaðist í mörgum stórmörkuðum í Danmörku í gærkvöld. Toiletpapír, de går helt amok med børnefamilier, de tablerer modermælserstatning, vådservietter, jamen så noget som skraldeposer, altså juice, saft og sådan noget, bliver også hamstret ris og pasta, konserves. Það þurftu að kalla til lögreglu á nokkrum stöðum til að stilla til friðar. Og þegar ég hjólaði heim í gærkvöldi voru þær búðir sem ég hjólaði framhjá sem voru opnar voru stútfullar af fólki. Det en kollektiv reaktion på en verdenskrise, hedder det ikke det? Erna Solberg, forsætisráðherra Noregs, hélt í dag blaðamannafund og tilkynnti aðgerðir norsku stjórnarinnar. I dag kommer regjeringen med de stærkeste og mest inngripende tiltakene vi har haft i Norge i fredstid. Þar verður öllum skólum lokað auk þess sem allir sem koma til landsins frá útlöndum utan Norðurlandana verða að fara í sóttkví í hálfan mánuð. Þá heilbrigðisstarfsfólki meinað að yfirgefa Noreg. Í Svíþjóð og í Finnlandi hafa fjöldasamkomur með fleiri en 500 manns verið bannaðar og sekt eða fangelsisdómur getur beðið þeirra sem brjóta bannið. Þetta tilkynntu forsætisráðherra landana, Stefan Löfven og Sanna Marina á blaðamannafundum í dag. Þetta var Norðurlöndin, hvað með annars staðar í Evrópu? Ja, það voru fyrstu döðsföllin staðfest í Grikklandi, Póllandi og Austurríki í dag og það greindust 139 tilfelli í Bretlandi og í dag og tveir létust. Stjórnvöld í Tékklandi hafa lýst yfir neyðarástandi, það var 5. döðsfallið skráð í Þýskalandi, 85 ný tilfelli í Belgíu og það eru nokkur lönd búin að grípa til þeirra ráða að loka skólum tímabundið og setja á ferðatakmarkanir. Það má reynda nefna að Bretar hafa varað við því að tilfellin þar séu mun fleiri en þessi 600 sem eru staðfest og geta jafnvel verið allt upp í 10.000 áður en yfir líkur.
Það hafa rúmlega 3000 greinst með veruna á Spáni en tilfellum þar hefur fjölgað hratt síðustu daga en eins og áður þá ástandið verst á Ítalíu og þar hafa rúmlega 1000 látist vegna COVID-19 og því hefur verið beint til heilbrigðisstarfsfólks að það þurfi að forgangsraða sjúklingum. Ma lei deve stare a casa, non può uscire. Lei è andata in ospedale a Alzano e deve andare adesso a Curnasco. E come va? Útgöngubann er nú á Ítalíu þar sem 15.113 hafa greinst með veiruna. Verslunum, fyrirtækjum og veitingastöðum var lokað í morgun í öllu landinu. Nessuna corsa, attenzione, non è necessario fare nessuna corsa quindi per acquistare cibo nei supermercati. Chiudiamo però negozi, bar, pub, ristoranti, lasciando la possibilità di fare consegne a domicilio. Einn af hverju heimili fær að fara út til að sinna nauðsynlegum erindagjörðum, kaupa mat og fara í apótek. Því þessu er fyllt eftir, fólk var handtekið í Róm fyrir að vera á ferli án þess að hafa fyrir því viðundi ástæður. Og þetta er það sem þarf að gera í ákveðin tíma og nú vonast menn bara til þess að þessar aðgerðir geri það verkum að Ítalía komist yfir erfiðasta hjallan. Í Lombardía héraði þar sem flestir hafa smitast er heilbrigðisstarfsfólki skipað að forgangsraða COVID-sjúklingum. Þá eru það fregnirnar sem berast út af spítölunum í héraðinu að ef ástandið er slæmt á hérna mælikvarðanum 0 til 10, þá séu þau komin í 10. 3000 hafa greinst með COVID-19 á Spáni, 700 síðasta sólarhring og 86 dauðsföll verið skráð. Meðal smitaðra er ráðherra jafnréttismála og í dag þurfti að taka sýni úr öllum ráðherrum spænsku ríkisstjórnarinnar. Hvergi í Evrópu er ástandið þó jafn slæmt og á Ítalíu, þar sem 1016 hafa látist vegna hennar. Líkhúsin sums þar eru orðin full þar sem að flest andlátin hafa verið eins og í Bergamo. Ég held að við 142 látist að síðustu 18 dögum og líkhúsu er fullt. Hvað ætlar að gera? Það er bara, já það er eiginlega hægt að ímynda sér það vegna þess að þetta er 21. öldin. Það er árið 2020. Jóna Vítis, Kastljós, Skvöldins. Við viljum að halda áfram á þessum sömu slóðum og fjalla ferðabannið og COVID-19. Hinga koma Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir ráðherra ferðamála og Bogi Nils Bogason forstjóri Icelandair. Við viljum að fara yfir sviðsmyndina, hvað blasir við Icelandair og hvað eru stjórnvöld tilbúin að leggja mikið í þetta. Já, einmitt. Og þá að öðru. Dómsmálaráðherra hefur skipað Sigríði Björk Guðjónsdóttur lögreglustjóra höfuðborgarsvæðinu í embætti ríkislögreglustjóra. Sjö sóttum embættið en hæfnisnefnd mat Sigríði hæfasta umsækjanda. Hún var áður lögreglustjóra á Suðurnesjum og aðstoða ríkislögreglustjóri. Sigríði tekur við nýju embætti 16. mars. Snarpur jarðskjálfti norðaustur af Grindavík olli litlu eignatjóni í morgun. Skjálftin fannst greinilega allt suðvesturhornið. Skjálftin var 5,2 og varð 5 km norðaustur af Grindavík. Mörg hundruð eftirskjálftar fylgdu í kjölfarið en ekkert virðist benda til þess að skjálftarnir tengist eldsumbrotum. Grindvíkingar eru orðnir ýmsu vanir í þessum efnum. Það hefur nú verulega hægt á þessum jarðskjálftum og þeir minka þannig að við höfum ekki fundið fyrir þeim þó þeir mælist, þeim hefur fækkað og landrisið það mælist ekki lengur þannig að það var komið svona ákveðin ró yfir samfélagi hérna. Okkur leið orðið betur. En þetta myndi okkur á það að þetta var ekki endilega búið. Mér dauð brá. Ég bara var að segja það. Ég held ég hafi svona fyrsta skipti verið svona, já virkilega brugðið sko. Og svo fór ég og tók bílinn út úr bílskúr og fyllt hann af bensíni. Þannig ég vildi nú ekki vera með hann fastan inn í bílskúr ef ég skildi ekki komast burt sko. Guðbjörg Hermannsdóttir fór ekki varhluta af skjálftanum. Ég komið þetta nýja listaverk hérna, Marmara, eins og ég kalla þetta. Og það eru nánast allir veggir svona sprungnir og mismikið. Þetta var erfiður morgun hér í Bláu lóninu. Fyrst bárust fregnir af ferðabanni Trumps sem reiðarslag fyrir ferðaþjónustu á öllu svæðinu og síðan á 11. tímanum annað högg, bókstaflega, skjálfti upp á 5,2 í aðeins 1 km fjarlægð. Lengi getur vont versnað, maður segir nú ekki annað, en vissulega þetta mikið áfall að stjórnvöld í Bandaríkjunum skulu stíga fram með þeim hætti sem að raun ber vitni. Það eina jákvæða sem að maður getur horft til er að þetta er tímabundið ástand og mun vara nokkrar vikur og ég hef trú á því að það rofi til hjá okkur þegar að þetta gengið yfir á vormánuðum. Lítið skemmtist í Bláa lóninu en Grímur hefur ekki fengið tækifæri til að ganga úr skuggum það sjálfur. Já, það er nú þannig mál með östu að við fjölskyldan komum að frá Austurríki á skíðum þann fyrsta mars síðastliðin og í samræmi við fyrirmæli sóttarnar við valda þá erum við búin að vera í sóttkví frá því á mánudag og
henni líkur núna helgina. Þá verður veðrið. Það snjóar í flestum landshlutum í kvöld og nótt, einkum landið sunnanvert, lægir og styttir víða upp þegar að kemur fram á morgundaginn. Fyrst vestan til, lengst af verður hvassviðri eða strekkingur og snjókoma norðaustanlands og á Vestfjörðum. Dregur frost í nótt og á morgun og hlánar síðst, en kólnar svo aftur annað kvöld. Sigurð Jónsson viðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir segir okkur. Íþróttaheimurinn er í lamasessi vegna COVID-19 faraldursins. Búið er að fresta fjölmörgum leikjum í stærstu fótboltadeildum Evrópu og NBA-deildin í körfubolta er komin í algjört frost. Knattspyrnusamband Evrópu UEFA hefur boðað aðildarþjóðir sambandsins á fundi næstu viku en svo gæti farið að EM yrði frestað eitt ár. Og heimsmeistararnir í liði Bandaríkjanna tryggðu sér sigur á SiBeLiefs æfingamótinu í Texas í gær. Helstu fréttir kvöldsins. Hrun varð á hlutabréfamörkuðum allan heim eftir að Bandaríkjaforseti tilkynnti ferðabann frá Evrópu til Bandaríkjanna. Evrópuleiðtogar segja að forsetinn hafi tekið einhliða og afdrifaríka ákvörðun. Íslensk stjórnvöld segja ákvörðun Bandaríkjaforseta reiðarslag fyrir Ísland og hafa óskað eftir samtali við hann. Frekari björgunar aðgerðir stjórnvalda vegna ferðaþjónustunnar og launþega eru í farvatninu. Nánast algjört útgöngubann er á Ítalíu þar sem rúmlega 1000 dauðsföll vegna COVID-19 veirunnar hafa verið skráð. Öllum skólum í Danmörku og Noregi verður lokað næsta hálfa mánuði. Þrír Íslendingar smituðust af koronaveirunni í Bandaríkjunum, 100 og nú hafa greinst hér, þar á meðal framhaldsskólanemi sem smitaðist af vini sínum. Tveir liggja á sjúkrahúsi með veiruna. Birta Björnsdóttir segir ykkur næst fréttir í sjónvarpi klukkan 10 og Kristín Sigurðardóttir í útvarpi. Eins og ætíð, alltaf nýjustu fréttir á rú.is. Hér líkur þessum fréttatíma, verið þið sæl. Á RÚF í kvöld.